Pahnihnak kan domi cu kanmah ram chung i kanmah nawl loin a rak lutmi hna Arakan Army an si. Le nau hna Paletwa hi Paletwa ral tho hlah u tiah kan timi kum thong hnih le kum 17 May thla ninga ah keimah pumpak in atu i an hruaitu hna pahnih ka ton hna i Ṭhun Mian Nai le Ngiu Ṭhawng ka ton hna i kan ram ah kahnak tuah hlah u. Kahnak a um a si ahcun kan mipi an tli lai i rawl ei awk ngei lo, umnak ngei lo, si-ai ngei lo in tam tuk kan chuak lai, nan kan zohpiak fawn ṭung lai lo i nan duh ahcun Yakhain ram atu kan Chin ram atu hlah u tiah hmaitonh in ka rak chim cangmi hna a si. Kum sarih rau cang an ngai maw ti ngai lo. Anai 2024 ah Paletwa cu an lak i anmah i ukmi bantukin atu cu cuka hmun ah uknak an dirh. Uknak an dirh cu kan ram tinak si. Tax an lak. Tax an lakmi cu kan ram si tinak si. Sianginn ah an holh lawng nan hman lai tiah an holh lawng hmanter hna. An national anthem an miphun hla an sakter hna. Cu bantuk cun cu kan ram a simi Paletwa cu an tuah cuahmah. Cu lawng hlah, Matupi an hung kai rih. Matupi ummi an kainak lam vialte i khuanu khuapa hna an i di ummi vialte an bo dih, an thil an lak dih, an bukbau vialte an lak dih, an caw, an vok, an ar vialte an tha dih. Cucu kan ram chungah a ra cuahmah i hiti i inn cu si kho lo, so u, ra hlah u, kai hlah u, hi kan ram si hi. Nan ram ah va tu ve u, kan ram hi kanmah nih kan tuk kho ko tiah bia phun tampi in le a herhmi channel paoh kan chim dih i cu zong cu an ngai lo caah atu hi ral kan i tu cuahmah. Zeitluk dan dah a rauh lai ti kan thei lo. Kan ram chungah an chuah hlan lo cu ral cu kan tuk lai. Ule nau hna, kan miphun hloh ding in le kan ram anmah ram ah ser ding in ral a kan hranhmi kan si caah cu doh ding cu nang le kei ṭuanvo kan ngei. Cucaah cun Mirang nih an rak kan do i hramhram an rak kan lakmi dah ti lo cun tutan i Yakhai ral an kan hranhmi hi a voi hnihnak si. Mirang, Yakhai. Caan Yakhai miphun vialte kan hua hna lo asinain Arakan Army nih an tuahmi a bawmmi hna le cu hna sin aa telmi kha cu nihin kan i kahnak chung khan an i tel ti kha hika hin van langhter ka duh. Kan miphun pin kan ṭang lai i cu ral pahnih cu kan tei lai tiah zumhnak kan ngei. A nungmi Pathian a biami kan si. Kan miphun vialte nih kan ram nge ah zeitik hmanh ah kan sung lai lo ti kha kan zapi lungthin chungah a nungmi si. Atu zongah kan ral donak ah kan ral a simi hna an thi cuahmah. Kannih zong zeimawzat cu kan um ve ko e, sinain tahchun ahcun kanmah nak a let a let a let in an thi, a let a let in hma a pumi an tam. Kan ram chung lawnglawng ah Yakhai ralkap pawl a thimi hi 700 hrawng a si lai tiah kan zumh. 700 hrawng mu. A thimi hmanh khaza an um si ahcun hma a pumi cu a let thum a tlawm bik an si lai i thong hnih thong thum rong hma an pu lai. Cucu a fiang. Cacun a sau deuhdeuh lai, cu bantuk cu an tuar deuhdeuh lai. Kan miphun nih kan ram kan sunghnak hnga lo kan zapi te nih ṭuanvo lak ding kha hika hin voi nih tuanbia nih a kan khinhmi le kan miphun nih a kan khinhmi ṭuanvo kan ngei ti kha nan zapi te nih van i fian ding ah ka van langhter. Ramkhel ṭhat lo ruangah naingai ṭhat lo ruangah ramdang a phanmi kan si. Refugee asylee pakhat khat chingchang kan si dih hna. Cu nih a sawhmi cu kan ram ṭhat lo ruangah ramdang ah phanmi kan si. Cu ramdang a phanmi nih cun kan ram ṭhat ding ah ṭuanvo kan ngei ti kha hika hin kap khat lei in van chim khawhmi cu a si. Cacun ramleng a phanmi vialte nih kan pocket chung a ummi kan bazal chung a ummi lawng si lo kan ngeih rih lomi zong cawi in atu lio caan hi ral kan doh ding caan cu a si. Le nau hna tunai ka chim cang ramtang ah ral atu cuahmah mi an rawl ei ding ka an si ai an ka an ka hman dingmi kuan zen meithal a zapi tein ral tuk cu aman a fah tuk caah ni fatin te cu bantuk pekchanhnak kan tuah lawnglawng cu ral an tu kho lai i luatnak kan phak lai caah hin nan zapi tein hi caan lio theng te hin nan ngaih na hmia in von bung ko rih u tiah kha hika hin ka van i sawm hna. Cucu pathum cu ral teinak ca i a biapi taktakmi cu a si. Pakhatnak kan i hlum hau, pahnihnak ah kan lungthin ah teinak lungthin kan ngei hau, pathumnak ah hi caan thengte ah hin ral kan tuk thiam i thazaang kan van hlum i cuticun caan kan hman thiam hau ti kha hika hin van chim ka duh ko. Asikawn ah hi dothlennak in ahodah ṭuanvo ngei bik ramchung ramleng a ummi hna kan Chin miphun nih ṭuanvo kan ngei tiah kan ti cang khah. Cacun hi vialte a phortu ding hi atu hika hin kan kan Global Chinland Club Coordinator le Europe ram a ummi Chinland Club ṭuanvo ngeitu asilole a dangdang ṭuanvo ngeitu lawng si loin Chin miphun a simi paoh nih hi dothlennak hin ṭuanvo kan ngei dih hna ti kha kan philh lo a biapi ngaingai lai. Kan ram chungah ummi hna nih anmah si tawk in an phorhmi a rit ngaingai. An ngeih na an, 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 an thap dih. Bom lakah, zen lakah, kuan lakah, meithal lakah, vanlawng lakah, helicopter lakah mipi nih kan ralkap pawl le dohthlengmi a tuahmi hna vialte a si khawh chung an pek hna. An ngeih lo chun ramca le miphun ca an pek i cuticun ramchung minung an cawlcang cuahmah. Ramleng nang le kei zong kan ngeihmi hmuam kan ngeihmi thap in nihin ni caan hin ṭuanvo i khinh ding in tuanbia nih a kan pekmi ṭuanvo kan ngei ti kha hika hin van chim ka duh ko. Atu tiang ah hin ralhrang nih an kan hrawhpiakmi kan inn hi 2640 le inn kua a si cang. 2640 le inn kua an kan hrawhpiak i hi nakin a kai lai ti kha a fiang. Cun kan biakinn an kan hrawhpiakmi hi 77 a si. Biakinn he aa pehtlaimi inn an hrawhmi hi 35 a si. Sianginn an kan hrawhpiakmi hi 49 a si. Siang kai khawh lo ding in sianginn kha an i sel i an hrawh ko. Cun sizung sipeknak sekhan pawl an hrawhmi hi 26 si. Damnak a kawlmi hna le a zawmi hna umnak zawn kan hrawhpiak i cuticun ralhrang hna nih hin kan miphun hrawh, kan institution vialte hrawh i cuticun tuah dih kha an kan timh caah cu ral cu kan zapi te nih doh ding ah ṭuanvo hrim kan ngei i kan zapi te nih ṭuan ding i thaw hna usih tiah ka van i sawm ko hna. Cucaah cun Emergency National Security Fund 2024 kan ti i ramleng a ummi kan miphun vialte nih minung pakhat ah US dollar 500 nak tlawm lo ka van nolh ṭhan lai. Minung pakhat ah US dollar 500 nak tlawm lo thaw u si law kan ram le miphun caah i tel hna usih tiah atu hi vawlei cung zapi tein sawm kan si. Keimah tel in kan miphun vialte nih a tlawm bik US dollar 500 thawh in cuticun ram le miphun caah van i tel hna usih tiah kan i sawm ko hna. Hi nih hin kan miphun luatnak a phakpi lai tiah kan zumh. Hi nih hin kan ram fek tein kan dirkamh khawh lai tiah kan zumh caah kan zapi tein hi dothlennak hin van i tel hna usih tiah sawm buin ka bia ka dongter lai. Tampi ka lawm.